Bekkunore juju, mui Jalpona Changma. Ami icche bora pide aro bini hoga pide banebong. Bini hoga banade pitte pada lage. Amar townot pitte pada no pai, senotte ami hola pada loi banebong. Ama goro hai hure hola gaj agon. Mui polledi hola pada haba ecchung. Hola padani pide banade doge no ole pade. Sene balokkani guri mui habilongor. Pide banade solat padani padi no jebattei norom horom oi para mui padani rodot dongor. Padani norom ole iyani jogacche guri pada puribo. Hello. Ami ecche pide banebong, bini hoga, bora pide, naregullo suli pureyon. Ami ecche bini hoga hebong, bini hoga banebatte ami bini sul bijeyei, ikko sulun tulongor. Te ecche bini hoga hene banan ami tomare degebong. Ami ikko bini hoga pide banebong. Bini hoga banade pollendi padani gome dale pada puribo, nole padani padi jebo. Ami ja jogacche guri ami padani padir. Ami padani jogacche guri padi loyei, te ami ikko aste gurinei pideun bana suru guribonge ai. Bini hoga banebatte hi hi lage, siyan mui ikke tomare hom, mane degem. Mui ikko nun dim puriman moto ai. Aro hola age, tarpor narigul, tarpor puriman moto sini. Mui olode nun dong, nunan olode mix gocchong, te ikko dimme olode sini. Sini diloi di. Sini olode no dileyo pare, ek dagi don, ek dagi no don. Sini olode, sini dile ekkena sot oi di ai mide mide. Uboni. Ikkunu olode dimme mui narigul. Mui narigul dongor, Nariyulani mix gurim dole dale guri. Tarpor olode hola dim, hola dongor. Mor olode jinissani bekkani dena sej, ikko olode mui bekkani dole guri mix gurim. Ami bini solun mijelani loi mix guri pureyei ikkunu ami bora pideyani banebong. Polle ami solun guri guribong. Tumi ekkena age dikko ami bini hoga baneyei, ikko ami bora pide banebatte solun hulot dulir. To adamot olode dega jai de dingit dubinei bora pide ba je hono pide han. Te idu olode dingi nei, senottei ami hulot dulinei bora pide banebatte jukkol gocche. Tumi bekkune digiba ami hene bora pide banei. Asole bana hulot duliyo noi, townot ek dagi je machine-ot duliyo han. Te machine-ot duli hele olode mane sot guri hei no paide ai, ei ada ani no thai. Ekkere hulot duli hele mane hosto oleyo, hintu je sot guri hebai, ada ada guri. Dekke dekke ret oi jalloi, ami ikko bini hogaun hola padaloi banebong. Hingiri hola padaloi bini hoga banan tumi so. Mui ikkine olode bini hogaun banangor. Padan olode ikkiri pagene page iya guri raga puribo. Tarpor te jiyan ui sol, nariyul, tarpor sini, nun jiyan mix gojje hola so, siyan te se padaganot moja gorong. Amar bini hoga banana sej, ami ikko phone pilebot pideun iye gurinei borebong, baj baj gurinei borebong. Tumi bekkune hobor po, phone pilebo olode tolanot ekkan hana thai. Pilebore tolendi ikko hana gurinei phone pile banande ai. Sibe ole hoide phone pile. Bek hamani sej, agunano jukkol oye, pideun pogonot dim ikkunu. Ami olode poilledi sulobot agun dinedi gorom pani pat di toyei, te ikko gorom pani olode udurar, te ami pide pilebo gorom pani ano ugurendi pilebot bojei dibong. Bini hogaun do siji purelak. Ikkunu bini hogaun olem, tomare dege dege ikkun no hem. Bora pideyani banana sej ole te degemme. Ama bini hogaun oyon, ikko mui sulobottun lamem pilebo. Mui bora pideyani banana suru gurim. Ami ikko bora pide banebong. Bora pide banade hi hi lage, ami seni tomare degebong. Poille nun dongor, nunan gome dale mix gurim. Ikko dimbe olode sini. Tarpor nariyul dim. Bora pide banade jiyani jiyani lage, sini, nun, tarpor nariyul. Siyani olode duong bekkani, tarpor ikko olode mix gurim dole guri. Ikko olode bora pide banebong, pide guriyanot olode Sini, nun, tar por narigul olode poriman moto diye, ikko olode siyan pani dinei di ekkena bijebong, jate telot dede mane dol guri diya jai para. Ami olode ikko bora pide ani hulanot bane bane thor, te ami ittun te aste guri tel gorom di dai, telotte fele dibong. Telan gorom oye, ami ikko pide ani telot fele di. Agun baji. Hana, di, di, di. O, sibe. Sibe puro oye. Bangi de, ekki gore ni, ek kola, ekki ga, pullo na, kola dini. Ami bole kola de, na. Ete ni. Hobong na, puri jabo deba na, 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 na. Amar bora pide banana sej. Ikkunu ami hebong. Ucche gorome. Aja gorong je ama video bo gom lagge. Mui aja ragem video bo share guri diba, follow di diba. Bekkunore juju ar patturu turu.